My people, una remember late Bimbo husband, IVD? Him and Blessing CEO, they don finally confirm say dem dey together. And no be only that, una go listen for una sef as Blessing don talk everything she dey expect. She don open mouth talk am, and their traditional wedding wey don dey come hold, my people. So many things dey behind closed doors. When Bimbo case happen, people come dey shout, but we no know say Blessing CEO and IVD finally dem go come together o. Make una see as this world, this life no balance o. Person wey kpai, na him finally lost, because those kids now, they go come carry Blessing like stepmother. And no be only that, Blessing CEO and IVD, they don tell when they do something, but now, na everything come surface as IVD don finally tattooed Blessing her name, initials for him hand. My people, make una dey see how love dey shark o. IVD for him arm now, him carry BCEO, that stands for Blessing CEO. How again wey dem go prove say these two people no dey together? My people, and Blessing don open mouth talk, and I go drop the full video make una hear from the horse's mouth, and even the month wey she dey for pregnant, everything wey happen, she ma open mouth talk am o. Una go hear how dem start all this their relationship from Blessing her mouth. I know say she no dey close her mouth. Anything wey dey come her way, she must surely say it. She no busy, she no mind, she no wan send anything wey go come behind. She dey talk am as im be. My queens and kings, I'll be drawing my curtains here. Thank you so much. If you're asking who is speaking, this is Jesse Queen TV. Make we take care of ourselves. I don enter. My guy, the guy dey fire. Ah, the guy dey fire. No be yesterday I go do scan. They say na triplet. Now I tell am, Baba, you too. The guy dey one pia, e don hang. Na triplet. Na triplet, na im dey inside. I go hospital yesterday. Doctor see am, tell me say e dey three, two girls, one boy, one girl, and one boy girl. Na triplet. Dey here. My brother, wetin we go do now? When you get man wey dey fire, I don tell am say, baby, stop firing the way you are firing, you know. Una don rush, give me belle. Just this small relationship, just this small hand wey I show. Una don rush, give me belle. This one don rush, do marriage. Some people don even divorce me before I even marry sef. Wetin happen? I just show una hand, tell you say I dey in love. You don rush, give me belle. You don rush, divorce me. Calm down now, una rush. Relationship wey I just enter now, una dey rush once. Just this small relationship wey I just, una wan rush spoil the, make una calm down now. Wetin happen? Wetin happen? Wetin happen? Person say Gistlover no join live, e go join the live again. That board, that Gistlover dey board now. No light for am to carry again. So, you know say everybody don dey respect theirself for internet. So, no lie. Give me my motherfucking crown. Person say princess of this. Now, you no wan post. Hmm? Twe, twe. Twe, twe. Broken bottles don dey fly. Gistlover no wan post. Hmm? But if na to lie, Gistlover go post. Gistlover, if you no post me and IVD, alleged, make I chop bread and Fanta. Gistlover, if you no post the alleged relationship of me and IVD, Ogun, Ogun ge boogie. Oh, Gistlover, you hear say Blessing CEO don fall in love, shebi? You no wan post. But if na bad news, you go post. If you no post that gist, Gistlover, Ogun ge boogie ebe ahụ ebe ahụ. You must post me. Shebi I tell you say I go give you assignment, twe twe. Oba Oshi, when I tell you say I go give you assignment, when be say you go see my gist, you go run. Gistlover, this is the beginning, oh. I will. Oh, Oba Oshi. Oba Oshi. Oba wey no get throne. Oba Jati Jati. Oba don see gist. Oba no wan post. Oba Oshi post me make I do 2K advert. No, no, no. Did you push this Fanta? Oba Oshi. I want your bread and Fanta. As I dey drag Oba, were Oba wey no get throne. If you no post me, me and IVD, Ogun go kill you.